Piste! Ontan yun! Ano ta pipista? Stay bye-bye! Dia, dia, dia so cottage mi. Ino so cottage yo, eh? Tay. Nani, shot tayo tan, ha? Shot tayo tan. Hindi pulutan nyo. Bangos. Ito, makakalta mo dyan kini. Barbecue. Tan, sige, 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 nani. Subli kita nani, ha? Ay, paano nila, Julius? Gagawin nyo, dadaklis kayo. Tapos stay bye-bye, dadaklis kayo. Shot tayo, shot tayo dyan. Gano'ng kapualam, shot tayo. Magano, magano, magano. Walay narerengel ko. Singa erel amo ya, erel. Bye-bye! So, cut naman tayo dito. Magano. Uy! Natitayo saya. Uy, takbo na, takbo na! Mag-hi na lang. Diba? Uwi na. Uwi na kami, sir. Bye-bye. Sir. Opo, sir. Uwi na kami. Saludo po sa inyo. Saludo. Saludo. Kata mangkinig ya magano ay. Masyad din eh. Mangkakalutan ng bangus. Happy Fiesta! Woohoo!